Muta'allimin yang berbahagia, maka dalam dayah lengkap, lengkap sempurna lam dayah. Segala-gala na lam dayah. Apalagi wabil khusus dayah Ruhul Fata. Ilmu zahir ada, ilmu batin memang cit nyan buet dah. Kitab talok tadi, nyan dan ilmu perang dah, walaupun hana ikut perang. Macam-macam ilmu bela diri na, sempurna. Nyang kolot pun cit. Nyang susah kolot. Igob hana kolot, igob cukup maju, dumpeue ka jeuet, langkah tujoh ka jeuet, kita ketua jeuet, kolot that ka. Igob langkah tujoh ka jeuet, kitab ka jeuet geubaca, azan ka jeuet, khutubah ka jeuet geubaca, péng na 40 ribèe, nanti ya, 40 ribèe. Hana kolot, ikah sapeue tan, kolot mati. Ya. Ni sok-sok SAG lah. Ha. Sok-sok SAG, sok-sok SPDI tu. Ya. I'rab. Bismillah hana i'rab. Ha, baca-baca kitab, kongkoh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wahdah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Jika habis, alhamdulillah wahdahi. Salatu wassalamu ala Rasulillah. Aku syok ya. Bak tadeungoe nyoe, taeu kadang taeu angleh, kadang taeu bak pidato, taeu hebat, meututon bahasa, tapi nol sen. Tidak ada sen dalam. Hana sen, hana teupeu pih. Pakon, siduek ilèe, jeuet Tuhan. Wa ilmukum yukrimukum ba'dal julus. Tapi dapat. Libasukum yukrimukum qablal julus. Ilmu kamu mulianya sesudah duduk. Pakaian kamu mulianya sebelum duduk. Wah, sebelum duduk. Wah, hebat. Tuhan dia bagi yang cari. Wah, dia cari ke raja. Sip han sip. Ha, apa? Bom tabah bajau. Ada yang tidak apa sih? Subhanallah, subhanallah. Ya kan? Ada kecil ya. Hana geuteupeue, iya, tu, tengok, tak kalau lagi ada, lagi ada. Ya, lagi ada, kenong tu punya. Lagi ada ureueng buet bak Imam Mawaridi jameun. Ada ureueng buet bak Imam Mawaridi jameun. Jawab tu na persoalan. Bacut, teungku ulôn tuan tanyong, jeh. Imam Mawaridi adalah qadhi, ulama besar mazhab Syafi'i. Bandum na persoalan. Persoalan, nyoe persoalan jih, geujaweueb. Na keudroe teungku bri raya sibat. Duduek keudroe, hana sapeue nyang duduek. Geuteupeue lé Syekh Mawaridi, oh, teungku nyang teungab that. Nyoe dua peue na. Meunyoe kon malém that, bangai that. Dua peue that. Ah, teungku nyang hana marit-marit nyan, nyang geutanyoe. Hai teungku nyang duek, nyang teungku nyang hana marit-marit nyan, keu jeuet hana rôh marit-marit sapeue? Keu jeuet hana até nyang sapeue? Peu kheueh nyang ulôn tuan baca nyoe salah bandum, atau beutôi bandum, atau salah seubahagian, beutôi seubahagian, atau pakriban? Meunurot nyang ka teungku kheun, apakah hantom teungku-teungku tanyong-tanyong sapeue? Nyan ban. Itu si teungku tanyong, ya teungku nyang jeuet, bah kamoe buet teungku beusama. Jikhém nyan. Bak khém nyan hana yum gob. Memang goh lom lôn tanyong. Tapi reuncana na teungoh tanyong mah goh lom. Teungoh-teungoh teupeusapat bandum. Mana nyang that masalah. Di Syekh Mawaridi lah geuduek. Hai telah ulama besar nyang geuduek Syekh. Peue nan masalah. Jadi, lôn tanyong bak Teungku Bacut. Ya, pajan ka buka puasa? Oh, nyan. Ka buka puasa, watèe ileuk uroe. Watèe uroe ka ilop, baru tabuka. Buka. Meunyoe uroe hana ilop-ilop sampai teungoh malam, pakri? Ha? Meunyoe uroe hana ilop-ilop sampai ka teungoh malam? Sampai ka teungoh malam, uroe hana ilop, cuma pandai teungoh malam. Bukan Syekh Maulidi. Ilah, kau ada kau tanya. Kupikir malém that saya. Nya. Pikir malém that pikir saya. Nyan ban tu Syekh Maulidi. Nyan cuba, jadi hana teuntèe apa kala kaya. Baik dipikir-pikir bang, pikir meunan, tapi tahu tu kadang-kadang ulama jameun, kadang hana muphom hi. Hana muphom hi. At-tabi'in juga ulama Uwais Al-Qarani, hana muphom hi. Tapi Rasulullah bersimpang saleuem kepada Uwais Al-Qarani. Ureueng hana hi. Nyan ban. Geutanyoe kalon ulama-ulama laén mana Abu Pumlang dan hana muhi. Keupeue hi teuma ada kon-kon bah hi. Watèe geutanyoe teungoh uroe kiamat, man rabbuka kon-kon man hi gata. Hana geutanyoe nyan. Nya, nyoe ban. Cuma meunyoe geutanyoe lagèe tinggai lam teumpat pendidikan, lam teumpat ajaran, teumpat beuet, nya ban. Beugalak até tadong, ban tawoe gampông teungoh tapeuroléh ilmu iktisadiyah, ilmu ekonomi. Ilmu ekonomi lam kitab beda dengan ilmu ekonomi nyang na bak sikula. Ilmu ekonomi bak sikula meurunoe-meurunoe tok, péng hana. Hana péng. Bèk beutôi dusun ekonomi le péng. Hana. Utang ngok bak katok bak keudè. Cijak-cijak bak keudè-keudè langganan dusun-dusun. Ngok-ngok katok utang. Dusun peue? Dusun terbang, dusun ekonomi. Artinya ureueng ahli ekonomi. Meunyoe ahli ekonomi malu teupéng. Han, ilmu peue? Ilmu ekonomi. Keupeue na ilmu péng hana? Ya. Keu saban lagèe ureueng le dabeuh hana meukawen, rayeuk dabeuh. Hana arti. Hana makna, hana makna. Ilmu ekonomi hana, hana. Teungku-teungku dayah hana ilmu ekonomi, kiban ilmu ekonomi. Geukalon bab ijarah, geukalon bab i'arah, geukalon bab rahan. Ya, nyan ban. Geukalon toh bèk teujadi riba, toh nyang teujadi riba. Seulamatlah dunia. Kon makna di bukét gampông tapeugah dayah. Kon makna tawoe gampông beuna dayah beuna pesantren. Meunyoe beuna dayah, dum-dum noe geutanyoe hana bai keu manok. Meudum noe geutanyoe bandum na dayah. Nyan hana bak lé keu manok. Dayah mandum meunurot Aceh. Tapi kon nyan peureulèe hana dayah. Ban tawoe gampông, nyan ya, taturi. Nyan adoe yah. Nyan ban, nyan ma, nyan adoe ma, nyan inong yah. Hai ma ui. Ma ui ban ma, apa nama? Watèe kheun lam kitab, kiban lam kitab, kiban. Hana wajib lah fitrah bak keudua ureueng kepada inong yah, itu lam kitab. Si inong yah, kiban inong yah, peue ma tu kan? Sabab nyang kheun ma, keu man waladatka. Ureueng nyang peulahé gata, nyang tinggai nyang ma. Meunyoe kon ma, keuchik inong yah. Nyan ban, supaya tahormati cit, supaya hormati, ka taturi. Nyan ma dah, nyang peulahé geutanyoe. Nyan inong yah dah. Nyan adoe yah dah. Nyan rakan yah dah. Nyan inong gurèe dah. Nyan rakan gurèe dah. Nyan ban, inong yah tu ma dah. Adoe ma, ma dah. Rakan yah, rakan dah. Gurèe, gurèe dah. Inong gurèe, gurèe dah. Aneuk gurèe, gurèe dah. Ka taturi, nyoe meukat lagèe nyoe geuyue. Nyoe bèk mu'afah. Nyoe lagèe nyoe riba. Nyoe meudeh hanjeuet riba. Nyoe lagèe nyoe jeuet keu. Nyoe nyoe hanjeuet keu. Seulamatlah di dunia. Peue nyang tapajoh? Halalan thayyiban. Haleue peue nyang tapajoh. Nyan keuh nyan makna. Ka seulamat, nyan nyang geutanyoe meukat. Meunan cit hana meukat, ateueh gampông, tajak u blang, jak barang. han lé teuakoh ateueng gob. Oh, ban tajak u ma hana ié, bah kuplah ateueng gob. Jikheun, hai. Tapi ka lheueh peugah kitab, han jeuet, han jeuet teumeucue, cuba ié han jeuet. Oh nyoe, hana jadi. Ka seulamat. Tacue ié gob, hak gob. Kon hak geutanyoe, tacue teuk ié timoh teuk padé. Ngon ié nyan, ngon ié cue nyang tapajoh nyan meujampu lah, bukon halalan thayyiban. Watée lam tuboh geutanyoe kon lé halalan thayyiban, malam nyoe malam nisfu Syakban, mardud, hana geupeuék amalan keudéh u langét. Nyan ban makna jih. Keunan hase. Jadi taturi, taturi ngon, taturi ngon, taturi musoh. Nyan musoh agama. Nya, nyang that-that musoh, musoh agama. Nyang hana galak agama, nyan musoh agama. Jadi, geutanyoe nyang peunteng, nyang ka geubri geuplè lam dayah, nyan nyang peureulée keumbangkan. Di gob, sikrek jeuet, sikrek jikeumbang. Sikrek kalimat la jeuet, la jikeumbang. Geutanyoe, 10 boh bait jeuet, sikrek hana jikeumbang. Nyan beudosa. Nyan ban. Maka keupada geutanyoe-geutanyoe nyang ka woe gampông, nya. Han jeuet klek-klek. Tengok ka gampông ka na balée. Macam klek-klek, klek-klek na balée. Thon nyoe balée nyan tajak, thon keuh macam balée thon. Nyan ban, balée, balée nyan gampông nyan. Balée-balée bée thon. Lagée-lagée thon. Hana keumajuan. Han jeuet, han jeuet meunan. Harus beuna beujuang, beujuang beugét. Na pahala beujuang nyan, teumpat éh santri lam dayah. Anan beujuang geutanyoe trok gampông, bék atret, bék ma atret-atret. Anan si tengok-tengok tabeuet, nyan tengok-tengok tabeuet. Nyan na gob dong ilmu, nyan bék tageukop laju pih. Bék trok gampông ka teungku dayah ilmu. Gét keu nyang trek. Nyan jeuet. Teungku, ngon ka dayah ilmu. Bék, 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 teungku hana muphom. Bék, bék, hana bék, teungku hana muphom, hana muphom jeuet. Meunyoe ka muphom pih, ka muphom pih, bék keu hana muphom. Nya, hana muphom teungku, hana. Pakriban hana muphom, bék, bék. Ka, singoh lom. Lusa lom. Nya, meunan, meunyoe ka lagée nyan, teungku peugah, oke, nyang baru. Tapi nyoe bak nyang salah teungku peugah. Nya, bang geudeungoe geutanyoe baca, keu nyang kayo. Dan bang geudeungoe geutanyoe baca qiraah. Bismillahirrahmanirrahim. والليل إذا سجى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى. Ha, takut. إن سعيكم لشتى فأما من بخل وأعطى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى. Ha, selesai. Apa lé seumayang? Ayo, itu punya. Peucen beulah hati. Hai, meunyoe nisbah hidayah, dubnan boh lom jeuet. Ha, teuma nisbah gampông, meunyoe ka teungku kheun jeuet, alhamdulillah. Nyang teusilop kon ureueng jeuet. Nyan ban makna jih. Nyang tayang, bèk leukhop laju. Bèk leukhop laju. Khutubah hana jih. Nyoe khutubah dong. Bèk leukhop kadang ureueng laén telah hana muphom lom. Nyang dia hana muphom, beutôi-beutôi bèk. Meunyoe ka geutanyoe muphom, mundur lé beutôi, mundur. Dia ka muphom, mundur, na lhèe goe peugah, ka, nyoe, nyoe ku bismillah. Langsung, mulai baca laju khutubah, hadirin kaum muslimin yang berbahagia, nyan ban. Pada orang yang berbahagia nyoe, untuk lakèe meu'ah barisan, dengan kepercayaan imam masjid, maka disampaikan khutubah bak tuan, di mana ada kesalahan mohon maaf, rayeuk-rayeuk that. Ya, karena manusia nyoe hana sunyi daripada maaf, kemaafan. Nyan ban ulôn tuan nyoe ureueng ban woe bak beuet. Pakon woe bak beuet? Karena beuet nyan agama. Agama nyan geujôk lé Allah Taala. Manusia nyang kira Allah dua, ureueng beuet dan ureueng seumeubeuet. Nyang kon daripada nyan, nyan galak dan bak po leumo. Nyang nyata nyan kon lôn peugah. Lôn cuman kheun tok, nyang peugah Nabi. Nabi basa Arab geukheun, "An-nasu nau'ani, nau'ani, alim rabbani wa muta'allim ala sabilin najah, wa ghairuhuma hamajun hamaji." Meunan Nabi kheun. Meusaboh basa geutanyoe, nyang kon beuet, nyang kon seumeubeuet, galak sidang bak pungo leumo. Basa that lagoe. Hana rasa, Pakon lalat beumakna lalat, punggong makna punggong, pakon gasa. Nyang gasa peugöt majaz. Basa droe tapi hana gasa. Hana gasa. Nyang sak peugah sak, nyang teubiet peugah teubiet, hana gasa. Hana gasa. Nyang ilok, nyang teubiet. Nyang peugah lagèe nyoe. Hana gasa, kon gasa. Ya, hana muphom gasa, hana muphom halôh. Payah tanyong, meunyoe droen peugah nyang gasa, droen nyang kheun halôh. Meukeusud deungon gasa, peue kheueh gasa nyoe kasar meukrih-krih, atawa makna halôh ju, apa nan? Kon, makna gasa, kiban droe tapeugah. Makna gasa, kiban droe tapeugah. Makna gasa, kiban droe tapeugah. Hana kheun keu gob. Maya? Nyoe droen kheun keu gob. Hana kheun keu gob. Lôn peugah haba Nabi. Geukheun Nabi, "Ballighu anni walau ayah." Tapeugah lé gata bak lôn walaupun dikeue ayat. Lôn peugah Nabi kheun, manusia dua, ureueng seumeubeuet ngon ureueng beuet. Nyang kon lalat, nyang kon lagèe nyan lalat dapat peungulama nyang keu nyan. Mana hana jeuet ngaji, dalam kamus. Lalat yaqumu bil farji lumbu. Ya. Hana gasa. Ya, nyan ban. Meunan makna jih. Cuma meunyoe di daerah geutanyoe hana meunan, hana peureulèe. Peugah masalah keulebihan-keulebihan. Na di gampông tanyoe ajaran-ajaran nyang lagèe nyan. Keu anak tu, peunoh teuleue tham ni, teuleue tham watèe. Hai, di gampông nyoe hana teuleue tham ni. Dan hana, jangankan teuleue tham watèe, meuteuleue tham ni hana. Jadi, bèk peugöt-peugöt model teuleue tham watèe teuma hana. Nyan rot jak. Nyan gampông kèe. Nya, kok keupreh itu, um, peugah dah. Nya, nya ban makna jih. Oh, hai patéh, kamé kan dia kosong, na meunasah, kapeh di biru deh. Gila tu. Nah, tu yang berarti jam 7. Wah, wah, muda kamé tu tem dulu. Gurudung, gurudung, gurudung. Meunasah kapeh. Hanjeuet maté. Ya. Beudôh keuchik, hai pakon meunan keu peubuet-buet, pinah ureueng nyoe lé, baru hok piôh-piôh. Asai ka maté, gurudung, gurudung, gurudung kapeh. Na desya, ata biu, apa desya? Nyoe tantangan-tantangan geutanyoe. Meunan cit tantangan-tantangan geutanyoe nyang ka tuwoe gampông. Harus kembangkan. Bèk tanyoe ka teuseumeubeuet kana dayah. Tanyoe dong imum, bèk lôn. Watèe baca khutubah, bèk lôn. Kon bèk lôn, kah bèk bah kèe. Meunan donya jinoe kon lé donya jameun. Donya jameun mutawadhi'in, jinoe kon. Jinoe kon meunan, tawadha'u ma'al mutawadhi'in. Payah amai adi nyan. Wa takabbaru ma'al mutakabbirin. Fa inna takabbura 'ala takabburi sadaqah ikhlas. Nya, bah. Nya donya inoe. Punya diri. Siap. Oh, nyan hana siap lom, bukan awak tahu. Asai tahu, nyang tahu bandum ka siap. Nampak abi lôn beutôi, abi nyoe ka siap. Tu siap, beutôi siap. Masa meunan siap beutôi. Nyan meunyoe tahu, mungkin mati-mati. Nyan lahé. Batin, duek lok siap. Nyan ban, ka leupah lawak, beutôi teungoh. Abi lôn beutôi nanti, mah hana haba. Lôn lanjut, lôn lanjut. Ha, nyan ban. Tapi, ka lheueh keuneuk jai. Ka lheueh keuneuk jai, watèe peureute-peureute jameun. Nya, watèe nyang geuheuet bendera, lawak geuheuet bendera. Geubeudôh abi lôn beutôi, ci lheuet bendera atau meunyoe kah na boh kréh. Meunyoe kah na boh kréh, ci lheuet, meunyoe beusipat, bukah hana kréh, balek-balek na kréh. Ban saboh moto ai woe. Ha, na cerita, pane cerita. Alhamdulillah, Allah macam pelindung, jumpa na. Kita pikir tu, pakon jeuet bak kata beuet. Kalau semua ahli gurèe jameun kon, geupeurunoe ileumèe tafsir, geupeurunoe ileumèe hadis. Macam nyoe ubit-ubit gohlom trok. Nya, ban. Han jeuet teuh tabaca kitab, han jeuet. Kitab meunyoe ka takupaya, bajuri, matan teukeue, han jeuet. Tanyong. Tanyong, nyoe ka ada paya. Hana pih hana paya. Nyan na taupaya, adak beulaku pih jeuet. Wa juludul maitati tathuru biddibaghi. Beuna. Nyan na upaya. Nyan na Ramadan. Saban cit, was siwaku mustahabbun fi kulli halin, illa ba'da zawali li shaimi. Tapi ci upaya, was siwaku mustahabbun fi kulli halin. Bermakna, bermula meusigoe itu disunatkan pada tiap-tiap hal. Katanya, siwaku nyan peue makna, peue kalimat? Teuh masdar, meunyoe masdar teuh mati jih. Nyan. Ka laén. Saka yasiku, saka yasuku. Peue beda istiak ngon siwak? Nyan. Nyoe nyang neupeugah, peue na nyang neupeugah? Siwak nyan peue alat ataupun buet? Siwak nyan buet. Peue u atau sikat igoe? Jadi di mana bermula sikat igoe itu sunat. Sikat igoe sunat. Sikat igoe ni, nyang teulat-lat nyan, nyan sunat. Di mana bermula sikat igoe nyang teulat-lat rinti, nyan sunat. Padahai nyang peugah kon, buet geutanyoe sunat. Ngapa kau suruh siwak? Itu biar mana jadi hai. Nyan bahkan tapi han jeuet. Nyan kalau payah ibarat kitab. Jadi para geutanyoe nyang ka beuet kitab, sika sabe ka i'rab. Sabe nyang buet ka i'rab. Bukan han jeuet. Jadi istilah jih meunyoe na mubahasa, meunyoe na i'tirad, na perdebatan, nyan sika beukat beungoh. Nyoe malam nyoe pujuk perdebatan ngon mubtadi', bèk pujuk perdebatan antara dayah nyoe dayah jih nyan. Biasa. Pujuk perdebatan antara geutanyoe ngon mubtadi'. Duek. Nyan bah. Lau kuntum rijal, ana ahaqqu bir rijal. Kalau kamu laki-laki, saya lebih patut dengan kelaki-lakiannya. Nah, itu makna. Nyan bah. Meuhan kacau. Kacau. Peugah keunan. Hana sunat seumayang tasbih dengan berjamaah. Nyoe inoe ka peubulu, yue that ka ureueng dayah seumayang tasbih berjamaah. Padahai seumayang tasbih hana sunat berjamaah. Hana muphom deh. Hana muphom jaweueb. Ban tajaweueb, seumayang tasbih berjamaah sunat. Hai peugah lam kitab hana sunat, hana sunat asliyah. Hana sunat asliyah. Hana menafikan waktan ba'da wakti. Lagèe seumayang witir hana sunat berjamaah. Tapi sunat janjian watèe witir lam Ramadan. Nyang meunan cit, tasbih nyoe hana sunat berjamaah. Tapi sunat janjian watèe ramè ureueng. Oh, hana muphom droe. Sebenarnya seumayang tasbih nyan kon seumayang, nyan teupeue droe. Kiban kon seumayang? Pane seumayang, babah i'tidal panyang, cukup panyang. I'tidal rukun paneuk. Antara dua sujud rukun paneuk cukup panyang. Han sah lé kon seumayang. Maka hana rukun seumayang, rukun teuk nyan tasbih. Rukun teuk zikir. Meunyoe ka rukun tasbih, boleh tasbih munfaridan wa jama'atan. Karena namanya itu tasbih. Namanya itu tasbih. Maka ta'aluk dengan salah, nyan nyang hana rukun berjamaah. Hana rukun jih berjamaah. Adapun sembahyang secara berjamaah, jeuet. Bertasbih secara berjamaah yang bentuknya salah, itu boleh. Yang dinafikan lam kitab la tusannu kon nyan. Nyan, nyang ka teupeu mayang itu dinafikan la tusannu ada masnun. Nya, artinya qadiyah muwajjahat, nyoe ureueng meumantek. Mantek penting that. Tengok ka hék ka mantek. Mantong tulang ka ju, ju itu lam ulèe. Mantong tulang ka ju itu lam ulèe. Qadiyah muwajjahat. Nya, bah, qadiyah muwajjahat. Ban tapeugah, ban tapeugah, leupie. Bermula itu leupie, pajan masa. Pajan masa leupie ék, seulama lidah mantong na nyoe. Meunyoe sigoe ureueng lidah hana nyoe, gigoe hana nyoe, hana nyoe sapeue. Nyan kon beda-beda nyan leupie ék. Meunan cit kaka mamèh, pajan masa kaka mamèh, seulama lidah beutôi. Meunyoe bak ureueng sakét, kata-kata phét. Meunyoe meunan buat jahat itu ada waktunya. Ya, pada peugah meunan. Ka selesai masalah. Ha, makanya meunyoe jih carông, meunyoe nyan carông, nyan carông ayat dan carông hadis, carông kaedah, sungguh han seumayang setengah lapan. Ha, seumayang setengah lapan. Seumayang buet mualah. Setengah lapan buet mualah, ureueng ban tamong Islam hayu seumayang. Awak ban tamong Islam mantong hayu seumayang 20, seumayang lapan lagi, punya bila lagi. Meujan lhèe, meujan peuet. Jak hai seumayang. Alah, hai ulôn hana biasa lom ban tamong. Nyan kheun awak mualah. Man seumayang tu setengah lapan, sama ngon mualah. Maka kamoe jameun, kamoe kheun jameun. Bak keudè keu teungku. Ureueng seumayang setengah lapan, kal mu'allafati qulubuhum. Nyan kheun mu'allafati qulubuhum nyang han sah jikheun. Reto teungku nyang meunan na jameun. Di Tangso, bak teumpat krak Wahabi. Nan setengah lapan. Geujok jakeuet, jakeuet mualaf bagi dua ibarat. Na mualaf sah teurimong jakeuet, na mualaf han sah. Peue mualaf nyang sah teurimong jakeuet? Mualaf beutôi-beutôi. Dari kafé tamong Islam. Peue mualaf nyang han jeuet teurimong jakeuet? Awak seumayang setengah lapan. Meupakiban jih mualaf, jih mualaf. Saban lagèe mualaf, hai peubuet keu 20. Mualaf nanti. Tapi nyang jeuet jakeuet tadi. Ban tamong Islam. Nyan, beungèh ureueng Tangso 150 beungèh. Nyan, 150 derajat beungèh. Beungèh lôn, ya beungèh, kok damai. Nyan, man soe watèe nyan peunyampéng nyan jak. Man watèe nyan na pun bu-bu. Beutôi ka cakap. Nyan, peunyampéng syiek, Teungku Nek Salim kamoe jameun. Nyan, ni ureueng Samarang phon Teungku Nek Salim. Teungku Nek Salim lagèe cuci ureueng, macam-macam pih dia tak beli. Nyan, meudua blah na pun tapeukeue. Nyan ban, Teungku Tuaku peunyampéng kamoe. Teungku Wali Kaum peunyampéng kamoe. Teungoh-teungoh geudong kali tu teuntang kuala bu, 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 bu. Nyan ban, teungoh lôn pidato cah nyang ka jiteumeuna ureueng. Teungku Wali Kaum kai tamong nyang teuntang kuala. Apa Teungku? Apa Teungku? Siapa itu? Ya, siapa yang minta bunuh Teungku? Siapa? Tidak ada, Ibrahim. Tenang saja. Komandan tenang saja. Kan harus tahu, saya ini kangkang kuala. Ya, ya. Tenang, tenang, tenang. Hai jeuet lé ureueng laén. Nyan ban, sabab teungku mualah awai. Oh, watèe singoh, watèe woe, meurumpok yue hadiah bak Karam almarhum rahmatullah alaih. Hai keunoe jak lé, boh giri pat lhèe boh cok puwoe bilék. Boh kini saboh umpang cok puwoe bilék. Nyoe péng na di uk, jakoh uk, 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 sayang that. Jakoh. Nyan pat. Rukok bagi that, oh, rukok lam bungkôh. Karena bukan tadi Wahabi, meurumpok hadiah. Meurumpok hadiah. Ya, meurumpok hadiah. Nyoe ban kamoe jameun. Nyoe hana. Jadi aku mesti nang beutôi. Beutôi, ureueng nyang beutôi kan kadang bu ka seumayang, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wailul likulli humazatil lumazah." Jadi tu bawa. "Allazi jama'a malan wa addadah." Lalu baca doa nanti. "Allahumma ahsin aqibatana, Allahumma." Tolong, tolong. Kan kacau itu kan kue igok, ha, kan lagi nyan dia tu. Salah itu. Bak doa alamin, ha. Bak doa alamin, bak doa alamin. "Allahumma hdini fi man hadait." Doa alamin. Ya. Ha, ini lanjut. Slide, slide. Lanjut, slide, slide.